Ga. See on siis esimene fraas. See on selline kerge libistamine. Fraseerimine on hästi oluline. Pam, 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 pööda. Kolm, neli. Pam, pam, pam. Et seda nimetakse note crushinguks. Nii, nüüd läheb, akkord läheb S-i. See on siis... Jälle selline crushingu kõlaga, aga seda ei saa libistada mitte kuidagi, siis tuleb kahe sõrmega mängida. Paned kaks sõrme korraga peale ja siis tõstad selle ühe ülesse. See annab seda samasuguse efekti. Sama käik nagu ennegi lihtsalt, et ei lähe D-sse vaid D-ssi. Läheb edasi. S9, 7, 30, A9, A9 ja G9. Kogu aeg 7, 9, 3, 5 on see struktuur. Ja korra seda veel.